Bukka' lagi nanti ya. Buka dua. Anu, Pon, Pon. Patok aja, patok. Teng, teng, teng. Aktor muda. Makan. Gula, bapaknya tak enak, Pak. Oh. Cok. Iya, Pak, iya, Pak. Lah. Ya, iya, Mas. Ara awit, mon kebun. Ara, mon kebun. Kadhângan Doni, Doni sè bhender. Hah? Labu, jo. Èbitong bi' ko' tello', Cin. Kadhângan Doni. Kako. Wah, benta kakè, Mut, kakè mon la marè pèghâ' dâteng. Enjâ', Man, kakè mon soro ngala' aèng, ngala' aèng. Iyâ, jhâ' ngala' aèng. Bukka' kalabin. Bukka' kalabin, jâ, sè kalabin aktor. Ghun karo ghun. Duh. Coba rokok baju. Langsung. Apa? Apa aktor? Songot. Nanya. Ini. Dia bisa suruh dengan kalau tidak. Bukun. Orèng kita marè. Pak Gurun. Molè, ra. Sekolah, Cong. Ro, jika ya kita marè la molè, la molè, Cong. Kiri wayu Arifin, no. Arè maso' kon sapa marèn, Pin? Maso' kon Karam ni. Maso' kan ke anu, nah. Dari kedur. Dari kedur nemu. Apa engko' yang tak Eni. Dateng kon.